Joto Bru Khupor nai tongnai rao no phai kaham khe tini bo video chung khupor khna malai Manipur hathái ni khupor sei khe bo Manipur hathái wo bo thanngnai 3rd May wo Meitei community bai Kuki community ni bsing wo tongphlalai ye nouh saulai ye thanngmo wo taoh wo bodei khe khupor phai ou. Bo Kuki community ni ching je MLA tongnai brao joto tini kau baohha khe brao keha separate administration saing ha. Boro wo bo Kuki community ni ching yo tongnai joto MLA, boro wo BJP ni MLA pho no maising ou, akhe tre opposition no tongnai MLA pho no maising ou, je Kuki community ni ching ni MLA baihkhouhnai brao joto kau baohha khe brao sainglai mi separate administration. Bo no chung tini srai khe sani thanng khe separate state saing mi arphuh no chung hingmai ou. Boro wo Manipur government ni bsing yo tong ye bo Kuki community rao brao safe feel khe ya, akhe brao bo Manipur hathái ni government ni bsing yo tong ye brao no tini ksung ksung thanng tongma bo panda wo brao uana sao ye bodei khe haba lamo ni khupor phai ou. Khe boro wo bo Manipur hathái wo gbangkuh brouh se majority boro wo bo Meitei community rao sei khe Meitei community rao boro wo bo Manipur hathái wo Meitei community bai bo Kuki community ni bsing yo tongphlalaimo ni jora wo government pho krungha ya krungha Meitei community no nangkhruh ou are hing ye brao khe bo sa ou khe abo ni bo panda wo se brao taoh wo separate administration saing ye tong ou. Joto kau baohha khe Kuki MLA ni ching yo ong ye BJP yo ni MLA akhe opposition no MLA joto tini kau baohha khe saingmo taoh wo bodei khe khupor phai ye tong ou. Khe boro wo chung tini snung ye lathai tma tong hing khe, nai di boro wo Manipur wo bo Kuki rao kau baohha khe opposition bo party yo tongnai MLA pho no ongthou, akhe ruling party yo tongnai MLA pho no ongthou, bele kau baohha khe se ong ou. Khe boro chini Tripura hathái wo chung sulai ye nai khe ruling party yo tongnai MLA chini kongthai bar rao le boro wo kau baohha lam baohha ongma wo asuh saohthaih ye srangmo nuh ya khe ong ye tong ou. Khe bo chung pho no tini Kuki rao ni ching yo being kau baohha ongmo rao no snung ye lathai tong khna hing ye ma chung ou. Khe bo khupor steh ha nrao no sai khnarimo nrao tini mungha suh kta khe simo rao tong khe bo channel no subscribe khe tini di tre bodei khe ha mano no khupor mai sotma khe channel no subscribe khe ma thaoh ya ye bo video no like ri ma nrao joto no sisa ma kaba ou. Khe bo ni bukcho tre khupor klau khe next video wo chung khnalai na. Tini bo video la suh no malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai na.